Sóo, sóo. Zantila farar manúic. Militeri larái goríyore farmma manúic táito no didde. Sóo, sóo. Manúic dair manúic niyalai diyé dé. Zantila farar manúic. Zantila fara, Zantila fara. Kiyá hoiba de? Ín Zantila farar. Mani Zantila farar uçí zaite goi hoiyé de militeri. Ede lana giyé ókkol marer. Toi góttu farattú neri zaite goi. Mog bagi loi militeri larái gorer, ede de asé musolman ókkolor gaar mazé guli marer. Hátiyar gorer. Sóo, sóo, baade diyo. Thík asé. Na, na, dura no gori manúic, paile manúic, baki. Dura no gori. Manúic. Dura no gori, dura no gori, honó ekkán goli táko. Honó ekkán goli táko, erekká honó ekkán goli táko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iskul gurufór murubbi ól bála asó buli acá gorí, mui bála asóm. Ó, Mondur halot hóraf, hóraf, beci maramari. Beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ar cúñço hátiyar, beci maramari. Kintu naitor dhoiler kintu, háñr farar kintu, kintu beggúlottu cúda dhiya goille goi, haiyang háli goille goi. Toi haiyang háli goille goi, haiyang hálir manúic uddúa beci doliya fara. Ore ki fara iskulor héçe ikká giyói. Ar kissú kissú manúic asé. Toi Mog bagi ARSA sek goríbo hór gór gór. Aññí agottú hoiyí, háille yó hoiyí. Añár górot mazé yó juan fuain asé, juan fuain asé dé zamai ain. Acikká farar zamai ain ar bái futain asé haiyang hálir. Toi fuñciyare saiyó, ARSA buli hoi gór gór sek goríbo, morot fuain faile loi zaibói, ín gotá háille yó hoiyóm. Toi ehón faijja manúic, haiyang háilla manúic, uikká córi giyói beci, ar kissú asé. Aijjó binná no. Héçe ya foóñitto óibo diriya, binná óito saádde Bormát. Toi ehón beci maramari ítara bana, háicor kiyamot dil duñra duñri. Kiyólla? Kintu naitor dhoiler kintu, goinna farar kintu, ar háñr farar kintu, dhoóñr dhoóñr hátiyaró, cúñço hátiyaró mari. No loiyaré farai, cúda dhiyaré kúle farai goi. Toi ar cúda dhiya goinna farar héçe militeri accíl. Ó din tin gari zai baade, amottú dui gari aiccé. Mande amottú aiccé kiyólla tará de gil goi. Hóde bodoli óiye de bóle hoiyé. Iya militeri hoçé, militeri hoçé dái óiye bóle, goinna farar gin. E goinna fara baade haiyang háli ya raitta goille goi. E dinor mazé cúda dhiya kabur ói zaibói diri Mog bagi. E dua háir goijjó, eçe maramari zodi óde óite gile dinot manúic beci nuksan óibo, manúic beggún thalaiya. Toi guli no fúçai maramari no dói dekíle kena kissú manúic basi faribó. Dua háir goijjó, ar dinor hóbor, binnor hóbor hoi no fari, iín raitor hóbor. Aijjó rait, e bicí maramari. Mog bagi goille gái, Haingkáli Cúdaddiya goille gái, Haingkáli goille gái. Toi acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eriye marer hór, manúic héntu yó tuneli za forer, bordac gorí no farer en hór. Iín sóiyi hóbor ókkol. Zar górot waki óiye endilla manúic ókkole hoódde. Toi baki Mondu toóngan ar Cíddafarat de maredde hísabe hítara, héçe farar bútore asé né nái, yián Matalum báiye hoi faribó. Mondu toónor hín ki gorér yián hoi faribó, Matalum bái tará hoi faribó. Eçe hás gorí añára farar, añára Céra farar hotá hoóidde. Céra farar to baháral honó kisúmor maramarir maze no foré. Ítara cántir maze aiccí. Ehón zaiyaré baárttu ze manúic ar Nolboinna wagera maze maramari ónor zoriya manúic ikká Céra farar uzu zaf diyé. Toi Céra farar maze fana loiyé, maincé fana diyé. Toi eçe gór kessú gór asé, kessú nái, alek edún manúic góror maze keéngorí cóm goríbo. Toi maiyafuain taiyafuain gínoré de asé górot raker, beçaingír mosídot tosídot táker, héndilla téndilla gorí zindigi gorér bóliya. Toi baki taráre hána don bicí dorhar óiye, ela farar maze aiccé. Toi ehón mousum óiye de ebbere ahéri mousum eriya, ibá barisátor mousum maze maincóttu tura mura hórak táile iín sák gorí fura zagói de thaim ibá. Ela faijja maincé hoódde añáráttu ekkán accíl kintu añára nizoré nize hái loi, honó dhílla tákir, añáráttu ehón anílla soil dán baindá nái. Ehón manúic hodún aiyére garor foijjé gái. Toi itaráre uaccá keéngorí rakír, en hoiyaré hóbor di diya. Toi baki Allaye ziyán goré eriya. Toi faijja aijjá loi mocora gorí taráre zeddúr fari heddúr hána finar bebosta goríbolla báfa sinta gorír, dua goríba. Toi baki hotá óilde manúic de giyé. Toi manúic de giyé de, manúic giyé de hé ore fañs só Mog bagi aijja añára farat giyé. Óde tuáñrar eçe manúic aiccé, endilla endilla manúic inor añáráre lesti kiyá do, añáráre lesti do. Ítara hoódde aijja manúic gín aiccé, añáráre lesti gorí tuñí zine. Te lesti diya fore diyum deri. Baki añáráre ekkán tuáñra musáda gor, Mog bagire hoiyé de bóle. Ki musáda? Añárar maincé hái loi no farer. Soil añáráre besibálla, añáráre kessú soil kinibálla, tuáñra besibá, añára kiniyum en eriya. Tará to aní fare, Mog bagi ókkole to Moge aní fare de hísabe, taráttu kinibálla ekkán aroz goijjé de eriya. Tóile thík asé, hoiyaré Mog bagi giyói, zaiyaré ek gari soil de asé, farar maze aní dháli diyé gái. Ek bosta hodúnor dóre 2.5 lak thiañ hoiyé malla. Thiañ thiañ no mage. Dháli di félaiye, thiañ to hoçé zaibo, thiañ to añárar Rohingya thiañ, tará Bangali ri, Bangali thiañ de asé, kalla ókkolor thiañ hoçé zaibo. Mogor thiañ kalla ókkole hái faribo né, endilla ari. Aní dháli diyé, thiañ diya forer deri ela. Toi dháli diyé de yián bála asé, eno tará hontú hontú aner, no aner. Ó de, keéngorí aner, no aner, hone hoibo. Yián to hoi no farir, baháral gari ek gari aniyaré soil dháli diyé bóle. Ehón thiañ, taráre thiañ diya foribó de. Te ar sual no goré, thiañ to faibo tará. Te thiañ diba deri, hoiyaré giyói deri. Te inolla ya thiañ zuhar gorí diya forer deri. Baki dua goríba, dile dua goríba. Te onora dhakur dhukor farar manúic asó de, tará yó ekka gorí héyal rakíba, asó zodi onorar eçe hono bái ende endilla aros loiyaré aile, muúntu foijjé de óile ekka héyal rakíba deri. Manúic inor fetto fala forer hámaha. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.